Hello, Zane. Ang baby ko. Hello. Hello na, baby. Musta ka na, baby ko? Jan. Hello. Ah. Uy. Hoy. Ha, si Lula? Tingnan mo si Lula. Aka. Charaka. Orle. Ito. Hello, Arlie. Jan. Hello. Hello, Jan. Hello. Say, Mama. Yan na si Papa. Dali na. Hello, Daddy. Hello. Good morning. Hello. Ito talaga kita si Gina yan. Hello, Zane. Hello. Ito nakikit kang boboy na yan. Ole. Hello, Zane. Hello. Say na hello. Hello, Daddy. Daddy, bilis. Hello. Hello. Taraka. Ah, aba. Hello. Hello, Jan. Hello. Say, Mama. Say, Dada. Hello. Hello, Dada. Say, Dada. Hello, Jan. Tsaka. Araga. Hello, Jan. Hello, Jan. Bolaga. Hello, Jan. Hello. Jan. Diyan ka lang. Diyan lang ang Jan na yan. Dahil magpakarga. Opo, dahil magpakarga. Diyan lang ikaw, opo. Initan ka na? Ha? Mainit na dyan. Ha? Ito? Yusuburugod dyan. Say, Papa. Say, Mama. Hello. Hello, Jan. Itu. Kunin mo na. Sige na. Kunin mo na, Jan. Dali. Hello, Jan. Nag-ibig si Arlie. Oh, ano na ikaw dyan? Oh. Nandun si Arlie. Waray si Bobita, ano? Hoy, Arlie. Teka muna. Napakuha na si Arlie.